Riet in kɛɛliɛn bä 9. Jɛn Timothi rɛwdɛ ce̱tkɛ 3 riet in kɛɛliɛn bä jɔŋ 9. Riet in nhiamdiɛn jɛn ni ni̱n tin jɔak. Tuk rikä. Kä ŋäcni nɛmɛ ɛn ɣöö kɛ ni̱n kä bi gua̱a̱th kä ben kɛ ɣöö bi naath a nhök ni pa̱nykiɛn kä bi kɛn a nhök yio̱o̱nä kä ji̱ liakä. Ti ji̱ thuɔ̱k jiääk, ji̱ kuäthä, ti ca diëëthkiɛn luth, ti thil tɛth lɔaac, ti thil Kuoth, nɛy ti ci a naath, ti thil pälikä, ji̱ luɔk, ti ji̱ gaak, ti ji̱ ŋäcni, ti lo̱kä gɔy, ti la kɔakɛ naath, nɛy ti ci riɛk, ti cɛ kɔp kɛ liak, ti nhɔakɛ ni nyin tɛth lɔaac kä nhök Kuɔth, ti jɔc raar ɛn ɣöö kɛ ji̱ Kuɔth, kä gak kɛn buɔ̱mdɛ. Nɔ̱ɔ̱ni rɔ kɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ti rɛydiɛn kɛ nɛy ti cuth rɛy dhur, ti kap mɛn ti jiäk piny, ti ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ dueer, ti bo̱thkɛ ɛ göör kä ti ŋuan. Ti la ruac nɛɛni diaal a liŋ kä cikɛ dee met cop kä ŋäc thukä. Ce̱tkɛ mëë ci Jɛnɛth kɛ Jamɛth ruac Muthɛ gak inɔ bä, ci nɛy tɔ̱ thuɔ̱k gak. Nɛy ti ci cär wecdiɛn nyuɔɔth ti thil ŋa̱th cikɛ bi räth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi dɔ̱ɔ̱riɛn jɔɔc nhiam nɛɛni diaal. Ci ni kɛ jɔc dɔ̱rɔ guutni da̱ŋ rɛw ti tekɛ riɛt Kuɔth. Amen. Ɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuën jak kuën kɔn kɛ jɛ, jak kuën gɔaa. Jɔw mi ɣööŋ. Tɛ lɔcdä kɛ dämandan ni Stephen ko̱r diɛɛwä jɛ. Ɛ bit yɛn ji̱ a di̱t diɛɛwä ci yɛn a go̱r bia böl Kuɔth bia kɛ nyuɔ̱th na. Especially yɛn nɛy ti la kua̱r. La Stephen ko̱r mɛn rɔ jiɛc ban ku lo̱k Kuɔth. La Stephen ko̱r jɛ bo̱o̱th in di̱i̱t kä Matar. Mi wi̱i̱ kä Matar, ram in yiɛn Matar. Ni tukädɛ bä ni pinydɛ ni kä nyiŋ kɛ jɛn wut ɛmɛ. Hallelujah. Mëë danɛ cä wä kɛ 2009 cua duel Kuɔth wä yiath piny. Kɛ duɔl 2011 kɛ cua ben kam duel Kuɔth Matar cua yɛ wä kä Muktebi Evangelism Kunyur. So jɛ ram in bi jek mi wi̱i̱ kä Matar, wi̱i̱ kä Nasir, wi̱i̱ ni, wi̱i̱ Kiro lan ɛmɔ mi wi̱i̱ kä Matar bo̱o̱than in bia jek i̱ dup ɛn kam mɔ. Hallelujah. So gɔaa wä bi ji̱ duel Kuɔth bikɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c ba raan nyuɔ̱th na mi ram mi lɛl luaak Kuɔth. Yeah. Wow. Thank you. So ɛ lɛn mi gɔaa kä Wanthɔa deri jek at any time. Ciɛ bo̱o̱th mi la wiak go̱o̱r ni ɛ dhɔrɛ la ciɛ wi̱i̱ luaak Kuɔth. Program diaal la ram kɛl mi la te thi̱n ciaŋ 24 hours. Ɛ tɛth luɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔth cäŋ mɛn walɛ. Tɛth lɔcdä bä kɛ ɣöö cä rɔ nyɔk ji̱ nhiamdun kɛ ɣöö juɔk ɛ pay wä cä rɛ mi ɣän ci rɔ jiɛcɛ. Yaa lɔc tɛth bä kɛ ɣöö ci Kuoth nyɔk kɛ baŋ ti̱ni. Kɛ juɔk ci wä canɛ ruac kɔn kä ŋu yɛn nɛy tëë te thi̱n. Okay. Lɛp bi tëëdi. Aa? Banɛ lɛl di. Ala min di̱i̱t, ala riet di̱i̱t ba lɛp lɛl di. Hallelujah. I̱ wa banɛ yiɛn. Pu yiɛn kɛ ɣöö tëëdi. Ɛ ɣöö tëëdi bɛ yiɛn ni yɛm. Ɛ ɣöö gua̱n nyuɔ̱ɔ̱ni mi jak puɔ̱ny kɛ li̱w kä bi wa̱a̱ŋ kä wa̱a̱ŋ kɛ jɛ kɛ mac. Hallelujah. Canɛ kul wä jiäk banɛ yiɛn jiäk dep lɛp bɛ ŋa. Aa? A lɔc kɛn ŋu? Kɛn car. Kɛ jɛn cɛ ŋuak jek baaŋ tëëkɛ yiër mi ji̱ thi̱n kɛ ca wä i̱ jiw la pi̱w. Ɛ kämɛ raar thi̱n ca kul wä ci bä pi̱i̱ la rɛw dee bä raar ɛ jiɛ ŋu? Ɛ jiɛ kɛl. Nyothɛ jɛ lɛp cɛ rɔ duec kärɔa tëë gua̱a̱m mi ŋuak raar thi̱n ɛn gua̱a̱m ɔ jɛn ba gɛk ɔ bɛ yio̱w ben thɛl mi lät ɛ kui̱c ɛmɛ. Aleluya. So jɛn ɛ can lat cieŋ ɛ dan kɛ kui̱ lɛp rɛy puɔ̱ny a cuɔ̱ŋ mi tɔt a rɛ wa bi puɔ̱ny bɛ naŋ ni mac. Wä jɛn wa liak rɔ ti di̱t. Ɛn walɛ ruac kɔn the same kɛ jiäk ti tuɔɔk kɛ ni̱n jɔak. Ku ca kul wä aŋu bi yɛ nyoth ɛ wä kɛ ni̱n tin jɔak. I̱ ci ɣɔw thia̱k kɛ guut kɛ ŋuni bi yɛ nyoth tɔ. Tin bi yɛ nyoth ɣɔw thia̱k kɛ guut kɛ kɛn lat kɔn kɛ ti kɛ Timothi ɛn walɛ. Luɔt ɣöö Ci Puɔl cɛ Timothi gɔ̱r warɛgak in la cɔɔl ɛ gatdɛ. Timothi nhɔk Puɔl ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Taitet. Mi la kuɛn in lɛtɛrikiɛn di̱t kɛ jiök kɛ nɛy ti nhɔk Puɔl kɛ lɔ̱ŋ. Rɛy ruac kuɛɛkiɛn rɛy ciɛŋädɛ. Jɛn cakɛ mak baaŋ. Nhɔkɛ kɛ ɣöö ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni ti la̱tkɛ min ca ka̱m kɛ kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛn bä cikɛ nɛy ti di̱t ilɔ dho̱li tiɛni. Timothi ɛ ŋuɛt. Kä Taitet ɛ ŋuɛt. Timothi jek Puɔl ɛ gua̱a̱th mi ca ŋi̱eec ɛ man kɛ dɔ̱ɔ̱ndɛ. But kui̱c Yecu Kritho. Duundɛ ɣöö ca ŋi̱eec kɛ ruaacni göökni. Ala ruac Jehovah. Ca ŋi̱eec ɛ kuɔ man ɛ raan Jews. Kä man dɔ̱ɔ̱ndɛ ɛ raan Jews. But gua̱n ɛ raan Greek. Ala ɣöö juɔr. Rɛy tëë kɛ dhɔaariɛn ti kɛn kɛ family mi jiääk. Family diɛn ciɛ family mi gɔaa. Ala dhɔriɛn man kɛn gua̱n la kɛn rual i̱ ciaŋ kɛ ji̱ rɔl. Kɛ ɣöö kɛ tekɛ kuth ti gööl. Rɛwdɛ gua̱n la̱rkɛ jɛ kä history kä theology gua̱n diɛwkɛ jɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ. La ja lar kɛn ɔ gua̱n mäthɛ kɛ kɔaŋ. So mi cɛ ben cieŋ bɛ rual mi tɔt bɛ tok cieŋ. Bi rual bɛ di̱t bi na gaak. Ci Timothi piith kä family mi la ji̱ ka gaak. Diɛw jɛ mi piith an kä family mi ti ji̱ kɛ rual cɛ mi gɔaa dee mal lät kä community. Duundɛ ɣöö cu man dɔ̱ɔ̱nɛ kɛnɛ man lät ɛ bum kɛ ɣöö bi Timothi a gat mi gɔaa. Aleluya. Cukɛ lät ɛ bum kɛ ɣöö bi Timothi a gat mi gɔaa. Ni rɛy gaak ɛmɔ la kɛn Timothi nyuth Kuoth. La kɛn Timothi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bɛ Kuoth luɔ̱th. La kɛn Timothi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ luɔ̱th. La kɛn Timothi ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bɛ cieŋ ɛ gɔaa rɛy tëëkädɛ cɛ rɔ bi jakä ram mi jiääk. So cu Timothi ŋi̱i̱cdiɛn nhɔk piɛc ɛ liŋ. Mëë ci Puɔl ben kä Ɛpɛthɛth kɛ ɣöö jɛn wecdiɛn i̱ cieŋ kɛnɛ kɛ ɣöö nööŋ ruac Kuɔth cu Timothi ben jek. Mëë ci Puɔl ruac Kuɔth lat cu Timothi a gat in nhiam mëë ruac Kuɔth nhɔk kä Puɔl. Kä cuɛ rɔɔdɛ cu la̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ la̱t. Luɔtdɛ mëë ci Puɔl ŋa̱c ɣöö Timothi i̱ ca ram mi gɔaa mi lät duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱thdɛ ɛ cäŋ ni mëë kui̱ ni jɛn cua jɛn nɛɛl dee rin di̱i̱t kä Ɛpɛthɛth. In la bo̱o̱th rɛy duël Kuɔth. Cua jɛ ka̱m buɔ̱m in ku Puɔl la cu muc yɛ cakɛ la̱th puɔ̱nydu kɛ läthi̱ni kɔ wi̱i̱du. Ji̱n cu jɛ ɣer jɔ̱ɔ̱r kä cu jɛ jak ɣöö biɛ cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi jiääk. Yuɔ̱pɛ kä wer kɛ ɣä nhiam kä ci ca lat jɔ̱ɔ̱r dee kɔ̱kiɛn. Kä riet tin ci duɔth jɔk tin ken kɔn kɛ kuɛn. So Timothi kɛ ɣöö ma Puɔlɛ ci Puɔl ɛ gɔ̱a̱r warɛgak ni da̱ŋ rɛw kɛ kui̱ tiek kɛnɛ tiek nɛɛni tin kɔ̱kiɛn amäni tin bi tuɔɔk rɛy duël Kuɔth kɛ ɣöö jɛn ɛ bo̱o̱th luaak Kuɔth. Kä riet ɛmɛ kä warɛgak rɛwdɛ kuɛ la riet in cio̱kä diɔ̱kdiɛn. Puɔl cɛ Timothi nyuɔ̱th tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ kui̱ ben ɛ Kua̱r ni Yecu Kritho. Cɛ Timothi jiök nɛ ti̱i̱t ɛ gatdä kɛ ni̱n tin jɔak bi gua̱a̱th ben ti la ni ri̱ŋni. Ɛn ɣöö kɛ tin jɔak bi gua̱a̱th ben mi la ni ri̱ŋni. Bi naath a nöök pa̱nynikiɛn, nöök yio̱o̱ni ci liakä. Nɛy ti ca ji̱n luth, nɛy ti cia naath. Nɛy ti makä ni pa̱nykiɛn kä nhök Kuɔth. Nɛy ti cɛ kɔ̱p kɛ liak. Nɛy ti bum wäthkiɛn. Nɛy ti ji̱ thok jiääk. Nɛy ti ji̱ kuääthä. Nɛy ti jɔc raar yɛ thikɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kä gak kɛ lua̱ŋ Kuɔth ɛ kɛn. Nɛy ti jiɛn wä kɛ rɛy ciëëni kɛ ɣöö bikɛ män ti jiäk bi kɛn kɛ wä kap piny. Cɛ wä kɛ ni̱n tin jɔak bi ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ bikɛ tuɔɔk rɛy nath ti la ciëëni. Kuɛ Timothi lɛ la̱a̱t tɛɛmɛ kɛ ɣöö bi Timothi ŋa̱c ɛ ɣöö bi riɛk ɛmɔ ben. Ɛn Timothi bä kulɛ te i̱di thi̱n, bä rɔ mat thi̱n kiɛ bä rɔ wi̱i̱. Kɛn bä ŋu la̱t kɛ kui̱ nath ɛn ɣöö bä kɛ gaŋ kä riɛk in ca lar Puɔl ɛn ɣöö bi tuɔɔk. Cu Puɔl Timothi la̱t ti̱ti̱ ɛn ɣöö kɛ ti bi tuɔɔk kɛ ni̱n tin. Nhɔk biɛ walɛ lo̱k biɛ bikɛ yi̱k tuɔɔk. Ci Puɔl Timothi jiök kɛ kɛn tin bi ji̱ nyuuth ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱k ɛ guut mi ci na nɛn ɣöö a nɛy ti nhɔak ni pa̱nykiɛn kä nhɔk kɛn yio̱w ɛlɔ̱ŋ. Luɔt ɣöö kä liak kärɔɔdiɛn kä la kɛn cua nɛy ti nhɔk ni ɣöö bikɛ na kueth kä kɛ nɛy ti ji̱ thuɔk jiääk ti la lat kɛ ti jiääk. Mi ci kɛ nɛn ɛ ci tëk ɛmɔ nɛn cɛ tuɔɔk rɛy nath ŋi̱ni jɛ ci ɣɔw thia̱k ɛ guut. Ŋi̱ni jɛ ci kuäär ji̱th cɛ thia̱k ɛ ben. Ci Puɔl cɛ Timothi com ɛn ɣöö ji̱n cu i̱ go̱r ɣöö bi te rɛy nɛɛni tɔ̱. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ kɛ dee di ca̱r wecdiɛn jiääk. Kä ca̱r wecdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n tëëkɛ mi la a diit thalkɛ. Luɔt wee bɛ tuak cɛ dee ŋot kɛ mi jɔɔc ɛ la wee a diit bɛrbɛr kɛ ɣöö mi cɛ tuak bɛ rɔ cu lɛ lam law cɛ wec i̱ ca̱r wecdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ni kɛ Jɛthra. Tëë cu ruac Muthɛ lo̱k. Kä ku cua ɣöö cu piny rɔ lɛp cu piny kɛ naŋ kɛ ɣöö ci ka nɛy ti thil luth kɛ Kuoth Nhial. A jɛn ta̱a̱ bi tuɔɔk kɛ ni̱n tin jɔak ɣöö bi naath thil luth kɛ Kuoth Nhial. Bi lät ti ci ŋuan bikɛ tuɔɔk rɛy nath. Mi ci tëëkɛ ma nɛn ŋi̱ni jɛ ci gua̱a̱th in bi ben kɛ Kuäär Yecu Kritho cɛ thia̱k. Cu Puɔl Timothi la̱t tɛmɛ kɛ ɣöö bi Timothi wä nyɔk lɛ duel Kuɔth in tëë thi̱n. Kä bi Timothi ti̱i̱t ɣöö mi ci rik kä yɛ ti tuɔɔk ci ɣɔw thia̱k kɛ guut. Ɛn walɛ wala ŋu go̱o̱nɛ ɣöö banɛ lat kɛ jɛ mɔ. Kɛ nɛy ti ŋa̱th kɛ jɛ tɔ̱ ɣöö ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut cäŋ ci kɔn cäŋ ni bi lɛ lat nɛy ti ŋa̱th jɛ ɣɔw thia̱k kɛ guut. Ya yɛn nɛy ti te piny bi yɛn ɛ yɛn i̱ cɛ bi guut. Yɛn ŋot ɛ nan ɛlɔ̱ŋ dee kɔn liɛp kä nyin kɔn nhɔk kɔn. Ɛn walɛ ruac kɔn duɔ̱ɔ̱r ɣɔw cɛ thia̱k kɛ guut. Ŋu nyoth ɛmɔ cɛ ɣɔw thia̱k kɛ guut. Mi thiecɛ kɔn ɣöö ca lar i̱ bi naath ɛ nöök pa̱nynikiɛn. Bi naath ɛ nöök pa̱nynikiɛn. Mɔ kɔn bä nöök pua̱ny kä rɔadɛ ciɛk. Mi guic kɔn ɛ kɔn ɛ ti te luaak in ŋa lo̱k puɔ̱ny mɔ wal. Ɛ ben raan ɛ jɛn kuën mi com com a cam jɛ. Bi mi gɔaa a lɔp jɛ. Luɔt ɛ nɛn kɛ lat a mi gɔaa dee jial. Tëë mi la lar kɛ wut cɔal i̱ Tupac kɛ tuar la wee wäŋ diaal i̱ guic kɛ nɛɛr. All eyes on me. Ɛn i̱ jɛn i̱ Tupac. Ɛ jɛn ruac i̱ ti kɔn thi̱n ɛ walɛ mi jɛn i̱ Tupac, all eyes on me. Ɛ guic kɛ lar a mi important. Hallelujah. Ruac i̱ ɛ ji̱n ruac jɛ ruac i̱ leny ruac nɛɛni diaal. Luɔt walɛ nɛy diaal nhɔk ram mun rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Mi wä kɔn wä bi ɣöö nhök pua̱ny. Ɛn wee mɔ kɔn pa̱ny kɔn kiɛ nhɔk rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Ɛn walɛ cɛ dho̱r ŋuan cɛ kɛ däk. Cɛ dho̱r ŋuan däk kɛ kui̱ nhök kɛ ɣöö nhɔk raan rɔɔdɛ kä rɔaadɛ. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä bikɛ da̱k kɛ watkiɛn. Cɛ nɛy ti ŋuan jakä ɣöö bikɛ da̱k kɛ ji̱ maarädiɛn. Cɛ nɛy ti ŋuan jakä ɣöö bikɛ da̱k kɛ jiɛɛr raamikiɛn. Kɛ nhök pua̱ny. Nhök pua̱ny ɛ bi̱t. A jɛn yɔɔt kɔn rɔɔdan. Ɛ wee bä jɔɔc ɛ la nyam mi dɛɛr bä nyeri liɛɛr kɔn bä bɛ leny. Hallelujah. All eyes on me. Ɛ wän diaal kɛ jɔɔc. Bi wuni diaal piny ɛ ɛn cieŋ mi dɛɛr ɔ. Ɛ la nyam mi dɛɛr ɔ. Canɛ buɔth bi ci Kuoth ɛ ca kɔn canɛ jɛ päl kɛ nhök pua̱ny. Nhök pua̱ny. A jɛ canɛ wä kä mi̱em tɔrɔ. Muɔc kɔn kɛ mi di̱i̱t di̱i̱t duk ŋa̱c kɛ jɛ. Hallelujah. Nhök mi̱emku. Ci rɔ moc kɛ mi̱em, mi̱em nyiet ti kui̱ dhɔr ɛ dieth kɛ thi̱n. Walɛ kɛ mi̱em mɔl, walɛ kɛ mi̱em ŋukä, thil ram ŋäc. Bikɛ nɔk wi̱i̱du. Mi pua̱a̱k la yɛn ɛ pua̱a̱k ni walɛ ka yɛ nyiri. Pua̱a̱k ɛ ca ya pua̱a̱k. Kɛ cia mi̱em ti lo̱k pi̱w cia la wi̱i̱dun. Mi̱em Kuɔth in puɔ̱ny ni kɛ rɛy kɛ wädä lɛkɛ. But mi̱em ti la ti mi cia kɛ kɔn lo̱k kɛn pi̱w. Mi yi kɛ moc kɛ pi̱w diɛw jɛ walɛ kɛn ɛ teti. La kɛn ɛ tekɛ ŋuɛny mi jiɛk. Kuɛ la ŋu la bɛ kɛ kɛ jɛ mɔ ɛ wee kɛn ca kɛ moc kɛ kalari. Ca kɛ moc kɛ mi dɛɛr kɛ ti lɛ cuɔl ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ca jiök mi ci kɛ la wi̱i̱du yɛ thuk ɛ look good. Ɛmɔ ca nyam mi ci wi̱i̱du kɛ wi̱i̱ nɛn ɛ gua̱a̱r nɛn ɛ ni thuɔ̱k gaar gaar. Cieŋ mi ci rɔ moc kɛ wi̱i̱ mi gua̱a̱r yɛ tak thi̱n ɛ gua̱a̱r gua̱a̱r nɛn ɛ. Ɛ nhök pua̱ny. Ɛn wee bi raan rɔɔdɛ design bi rɔɔdɛ moc kɛ kuak ti gɔw. Ɛ nhök pua̱ny. A wa nɛ mɛn tuɔɔk. Ŋa̱c yɛ ci guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Mi ci na pa̱nykiɛn ku nhɔk ni. Go̱o̱r ram ni ɣöö ɛn bi gɔaa. Go̱o̱r ram ni ɣöö ɛn ba liak. Kua ŋa̱c ci guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Ci na jiɛɛn kä ɣöö ba Kuoth luɔ̱k. Ci na wä kä ɣöö nyɔk na rɔ̱diɛn kɛ mi kuk rɔ̱diɛn tɛth. Ala kɛ. Ca tɛth Kuɔth ca lo̱k ɛ wa ken Kuoth kɔn tɛth ɛ gɔaa. Nyɔk na rɔ̱diɛn kɛ moc ti bikɛ nyuuth ɣöö kɛn i̱ gɔk. Kä liŋ li̱i̱ni ca nɛy ŋi̱i̱c liŋ li̱i̱ni mëë te nɛy duël gɔ̱rä. La liŋ li̱i̱ni nɛy lät ti ŋuan kɛ pi̱i̱ tëëkɛ diɛn. Rɔ liŋ li̱i̱ni. Cɛ com ni ɣöö di rɔ gɛr, di rɔ gɛr kä cäk ci Kuoth ɛ cak i̱ cɛ mi ji̱n wut. Di rɔ gɛr kä wut ɛ bia ciɛk. Kä mi ji̱n ciɛk di rɔ gɛr kä mɛn ɛ bi la wut. Ala ɣöö ci tiek ca Kuoth ca ko̱r ɛ wi̱i̱ kä kuɔ̱r. Kuoth ɛ täämɛ ku biɛt ni jɛn kuɛn ni tiɛŋ kɛ ko̱ŋ ŋot tiɛŋ. Aleluya. Lät kɔn jaŋ kɛ la̱t ɛ cikɛ thuɔ̱k. Tin lukɛ tin dee kɔn näk kɛ kɛ kɔn ɛ lätdiɛn. Mi kuany a puɔl ɛ riɛk mi lo̱k Kuoth ɛ kɛ kɛn mi bi na nyuuth kɛ cieŋ jɔak ɣöö i̱ cuɔɔk thia̱k kɛ guut kɛ ɣöö bi nɛy ti ŋuan bikɛ nhɔk ni pa̱nykiɛn. Bikɛ nhɔk ni pa̱nykiɛn. Mi pua̱ny ɛ jɛn no̱o̱ŋ kɔn ruac wän wänäm. Mi pua̱ny no̱o̱ŋ kɔn ruac wän wänäm. Kuanɛ lar ɣöö mi kɛ gua̱a̱m mi dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Kä ci nɛy ɛ ŋa̱c kɔn ɛ mɛɛdan ɛmɛ ɣöö tëë gua̱a̱m dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Kä dɔ̱ŋ ci kɔaŋ ɛ lɛ wä liŋ ɣöö tëë gua̱a̱m dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Kɛ ɣöö ci nɛy ɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔaŋ ben pin ɛmɔ jek. Dee nɛy kɔaŋ mi te nyuɔ̱ŋ kɛ ruaacni ka̱a̱cni. Dɔ̱ŋ dee nɛy cieŋ jakä ruun kä dɔ̱ŋ cieŋ ɛ muɔlɔ. Kiɛ dee nɛy jakä muɔlɔ cieŋ ɛ muɔlɔ mi tɔt. So dee nɛy nɔmɔ dee nɛy jek la kɔn ci nɛy dee go̱o̱r ɣöö i̱ bi kɔaŋ ɛ jek. Kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö especially mi ɛ ɣöö ba yio̱w jek. Ɛ ɣöö bi nɛy yio̱w jek, bi nɛy rɔ ben kök bieyni, bi nɛy tɛth kɛ duël, bi nɛy kɔk thuɔr bieyni, kɛn tɔ diaal ɣöö lɛ ŋu, ɛ nhök pua̱ny. Ɛ nhök pua̱ny. Ɛ ɣöö ba liak ni ɣä i̱ jɛn ram mi leny na kɛ ŋuak ti gɔw. Wä kɔn ni nhök yio̱o̱ni, ca wee bi ni̱n in jɔk, bi naath ram nhök yio̱o̱ni. Ŋa lo̱k rial? Rial lo̱k yio̱w. Haleluya. Ci Baibol wen. Cɛ wee nhök yio̱o̱ni ɛ jɛ tuk jiäkni. A puɔt. Cɛ wee nhök yio̱o̱ni ɛ jɛ tuk jiäkni diaal. Nhök yio̱o̱ni a tuk jiäkni diaal diw. Haleluya. Mi bä kɔn yio̱w kɛ tɛk thi̱n. Mi thil ni yio̱w ni di yɛ duenyni bi cop. Di cop bɛ bɛc puɔ̱nydu bɛc. Go̱o̱r kɔn yio̱w. Nhɔk kɔn yio̱w. Thɔr biɛli banɛ kɛ kɔk kɛ yio̱w. Duël banɛ kɛ tɛth kɛ yio̱w. Biɛli banɛ kɛ kɔk kɛ yio̱w. Ca kulɛ wä kɛ cäŋ i̱ jak bi naath a nhök yio̱o̱ni. Nhök ŋäc kɔn. Nhök la kɔn a lan i̱ ciaŋ rɛy luaak kɔn. Naŋ rɔɔdan, naŋ rɔɔdan, ni jɛ ruacdan. Mi jɔɔn ni ɣöö mi nhɔk bi duɔ̱ɔ̱r. Dee cieŋ lɔɔcdu. Mi nhɔk bi duɔ̱ɔ̱r. Dee yɛ la̱th lät. Mi nhɔk bi duɔ̱ɔ̱r. Dee yɛ yop. Ca wee kɛ ni̱n in jak bi naath a nhök yio̱o̱ni. Nhök yio̱o̱ni. Ɛn walɛ a ti ruac cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Jɛn ɛ näk na rɔɔdiɛn. Mi ji̱n wi̱i̱ rol ti ci cop. Nɛy diaal ti rɔ rial kä ba yio̱w jek i̱di. Kä dup ti jek yio̱w kɛn diaal kɛ dup ti naŋ kɛ na li̱th kɛn diaal. Kɛ yio̱w mi ji̱n i̱ lim raan kɛ baaŋ mi mocä kɛ yio̱w. Cɛ ji̱ dee moc kɛ pek in go̱o̱r. Dee ji̱ moc kɛ yio̱w tɔk. But mi ji̱ cam mi bi jɛ näk ram mɔ la di yio̱w kɛ diaal di kɛ cu jek. Ci na wä ba yio̱w jek kɛ dup ti jiäk. Ci na wä näk na rɔɔdiɛn kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Yio̱w. Kuanɛ ka̱n ɛ ciɛk ni kumɛ dan ɛ pay cop ɛ kuël ɛ te run di̱i̱t ɛ South Sudan. Run da̱ŋ rɛw. Kuël te run da̱ŋ rɛw. Kual kɛ yio̱w kɛ thundukni. Mëë cä wä wi̱c Jubɛ wa ca yio̱w kual. Ca kɛ la̱th kä thunduk. Ca mi cɔal i̱ ambulance. Ca ka̱n. Ci na wä rɛydɛ. Kuël ɛ wi̱i̱ ɛ jäl ɛ kɛ lul i̱ tëë ram mi wa kuɔny kä Kenya. Tëë Sudan mi dee kuɔny kä Uganda. So mi jɛ cop kä ken ɛ la wi̱i̱ ni jɛ kɛ lɔk waya, waya, waya. Ba lɛm ni ken. Liŋ ni ɣöö ran Uganda wa kuɔny thɔŋ. Mɛn ni mëë yɛ cɛ gat pɛn pɛn ji̱ UN ti kɛn wä thubil, ti kɛn ji̱ security ji̱ thubil mɔ dee yɛn ɛ pɛn. Dee yɛn ɛ guic. Mëë a thubil guic. Ca jek raan kɛ yio̱w. Duŋ mi ci thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w i̱ waara. Kuakä lɔ kual kɛn yio̱w kual kɛ rɛy wec, kual naŋ rɛy wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. A gaat South Sudan tëë pay guut kɛ lia̱a̱ kä tëë pay wi̱i̱ i̱ Kuoth bi moc nɛy kɛ mun. Rɛy wec kä Sudan kuël ɛ tekɛ rɛ̈ɛ̈ni da̱ŋ di̱t ti thil gua̱nikiɛn ti ca gua̱nikiɛn näk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ nɛy tin ci dɔ̱ɔ̱l ɛ i̱ kɛ ni nɛy lo̱c yio̱w nɛy naŋ ɛ dɔɔk. Kä nɛy kɔŋ bi ku lɔ tëkdi. Bi ku lɔ tëkdi. Ɛ walɛ Junub Sudan ɛ can. Ɛ ɣöö mi ji̱n wi̱i̱ kä Makal i̱ Peter ka Kuoth cɛ dee jiök i̱ cɛ dee li̱w ɛ buɔ̱k. Kɛ ni tëë pay wä pan ɛ buɔ̱k. Kɛ ɣöö ca yio̱w diaal ca kɛ muɔc. Ɛ nɛy rɛ buɔ̱m buɔ̱k. Ca yio̱w naŋ dɔɔr naŋ kɛ wi̱i̱ di ji̱ riɛk ria̱k. Kuk na rɔ cuc rɛy wec. Lät kum mi li̱w kɛ bä. South Sudan walɛ te na kɛ pɛn ŋuan thilɛ yio̱w ni ka̱pɛ. Jiɛcni ka dɔɔr li̱w kɛn kɛ kuak. Kä ciɛ thil bɛ ciɛ dä, but kɛ nhök yio̱o̱ni tëë nɛy ti ci yio̱w ka̱n ɛ kɛn ti kɛn nyinkiɛn naŋ kɛn kɛ gua̱thnikiɛn ni tekɛn kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ na leny kɛ ria̱ŋ. Nhök yio̱o̱ni penɛ na luc ciëënikiɛn. Kä yɛn ɛ ciek duɔ̱c ciek. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci kuɛn kɛ ciek mi nhɔk yio̱w bɛ ji̱ disturb 24 hours. Bɛ ji̱ disturb mi ciaŋ. Mi ti̱i̱ kä Mɛrkɛ mɛ jɛn wee dhol moc jiɛc. Cäŋ kɛn kɛ moc kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi yio̱w mal bä. Hallelujah. Yeah, forgive me. Palɛ ɣä. A jɛn wee cɛ dhol moc jiɛc. Ɛn dee wäni aŋa dee wä kä jɛ mɔ gaarɛ ci yɛ dee kua do̱r la di̱t mɛ dee dee ni ŋa. Wut wä tuɔɔk bi go̱o̱r yio̱o̱ni bɛ kɛ ca. Bɛ kɛ ben moc ca ŋa̱l mi dɔ̱ŋ kɛ ram mi nhök ni pɛl lɛ kɛ pɛl wän wän mi jiääk. Hallelujah. Bɛ ca ŋa̱l dɔ̱ŋ ben nyɔk design mi bɛ yio̱w ni kɔŋ nyɔk thiec yɛ. Ɛmɛni mi ci ruac tuɔɔk kɛ wut puɔ̱nydɛ bɛ kɛ thiec yio̱o̱ni cia. Bɛ jiön duɔ̱ɔ̱r yio̱w mi la ka ja̱ŋ mi la yɛn wi̱i̱ a lɛl ŋu. Ɔ kulɛ wä diɛɛr lɛl ŋu kɔ jɛn lɛ jɛn luɔc. Ɛ wä ɛ jɛn lɛl nɛmɛ because kä kulɛ wä diɛɛr lɛl ŋu. Ɛ jɛn wä dee yɛn kɛ lat gaar ɣän cɛ cuc thi̱n gaar. Yio̱w ba ka jakä ni ciaŋ ba wä ci yio̱w thuk ŋu la yio̱w wa thuk. Ro̱l la di̱t ɣän bi yɛn nu ru wut ni wä lɔŋ. Luɔk jɛ mak diaal ca kɔk ko̱ŋ ŋuan ɛ jiɛk. Okay. Ko̱ŋ ŋuan ɛ jiɛk jiɛk dhɔl wun rɔ. Hallelujah. Ɛn jiɛk rɛy wec kɛɛliw. Gua̱n ki̱th a thi̱n jiɛk kä a di̱t ba. Ram mi tëëk kɛ ki̱th ja̱ŋ kä a di̱t. Ram mi kɛ ki̱mi rɛw ja̱ a di̱t kɛ ni di tëëk kɛ ki̱mi wän ɛn ni tuɔk. Ji̱ gua̱n ki̱mi wän ɛ ram mi tuɔk bɛ kɛ go̱o̱r den ni kɔ yɛ yo̱ŋ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ. Ciɛ jiɛk ɔ, but ɛ jiɛk ciɛŋädu. Ɛ ɣöö ciɛŋi jiɛk ɣöö la ŋɔak la ka ŋa̱r ŋa̱r. Nhök yio̱o̱ni kä wuni. Jakɛ wuni kä ɣöö bi ka ji̱ kac. Mi ci ciɛŋ ti yio̱w. Mɛyɛ danɛ bi mɛyɛ ŋok. Dɔ̱ŋ kɛ bi kɛ ki̱th wi̱cdɛ kur bärɔw bi lar kɛ ki̱th wi̱cdɛ kur di̱i̱t kur ɛ wä ti ŋuɔk rɔɔd. Ɛn ki̱th kur di̱i̱t ɛ yɔk mi wee ben cieŋ kɛ. Bikɛ moc ɛ ŋuel buɔ̱m buɔ̱m ti di̱t ti ci ciek bi ŋam rɛ. Dɔ̱ŋ bi cop ni kur diɔ̱k kur ŋuan kur di̱i̱t cieŋ. Ya wä ciɛ wä ŋa̱c ɣöö wee jɛ wä lɛn, wee jɛ wä lɛn kɔn i̱ cɛ kɛɛl ɛ kärɔa ŋäc. Bɛ i̱ lɛn, bɛ i̱ lɛn kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw diɔ̱k bɛ ŋa̱c i̱ bul ya gua̱n kacä yio̱w la cam kɛ rɛy. Bɛ rɔ nyɔk ŋuɛl ŋuɛl. Mi cɛ rɔ moc kɛ ŋuɛl. Ŋuɛl kɛ bi bɛc ni kiɛn kä ŋuɛl. Kɛ ɣöö ŋuɛl kɛ la thar yɛn ria̱k kun ni gaat. Guni wee gaat kiɛ gaat ɛ cieŋ. Aleluya. Gaat ɛ cieŋ. Bɛ thar yɛn wä gun gaat. Ci gaat te juey. Ɛ mëë ca ci wä bä kɛ duel kɔn rɔ ciɛŋ yuk ya go̱rä kɛ. Kä ji̱n gua̱n lat nana. Bi ŋuɛl kɛ thiaŋ. I̱ yɔk kui̱ yɛn wä lat ɛ wän wän inɔ. Ji̱n ɛ wän kui̱ yim, ciɛk ɛ wän wän kui̱ yim. Bi ŋut tuɔɔk. Bi tɛl ŋäth ɛ tuɔɔk. Bi ciɛk cu kɛn ci ŋäth. Kä ji̱ ci ciɛk bi lɛ ŋäth. Yɛn lat yɛn mi tɔɔt inɛ cäŋ ɛ nyin yio̱n wä. Bia lɛckun ka̱m raar. Bia nyin. Kɛ ci yɛn ŋäth cɛ. Ɛ nhök yio̱ni. Ɛ nhök yio̱ni. Nhök yio̱ni. Ca gaat in ŋuan jakä wee cikɛ duel gɔ̱rkiɛn. Cikɛ duel complete. Kä gaat in ca ŋi̱eec kɛ yio̱w ɛ ci mɛr kɛn. Kɛ kɔn gaat in gɔ̱r ɛ kuany ni tɔ̱ mɛtdan cakɛ tuɔɔk gɔ̱a̱r rɔ̱ndiɛn. But gaat in lo̱k gɔ̱a̱r kɛ gaat in ti gɔ̱r kɛ bali. Gɔ̱r an ka iPad kɛ Samsung. Lɛl ni screen touch. Hallelujah. Ya yom ni ja. Hallelujah. Pen yom ya gua. La ran lum no ci jɛ bɛ therian. Dɔŋ ca na dɔm bɛ wee ca mo cuy. Go̱o̱r duɔk bɛ yom bɛ jɛ. Bɛ duel gɔ̱rä ba̱ny piny. Kä jɛ ni kualɛ nööŋ kɛ jɛ i̱ bɛ bä la̱t. Mëë gɔ̱r ni dɔɔr wee dal. Mi cɛ i̱ moc juey. Ala treatment bi wi̱i̱ la̱t kɛ tɔɔr. Kɛ kuany kɛ tɔɔr bi rɔ kul ben kɛ wä. Kɛ thɛram bi ni ŋa̱ bi ram lɔr. Bat ɛ walɛ gɔ̱r yɛ rɛy la̱a̱cni. yɛn ɛ computer, but ci yɛ moc kɛ riɛk. Ɛ raan duel gɔ̱rä a peny piny mi ci yio̱w thil kɛ niɛn kɛ. Duel gɔ̱rä pany piny kɛ bɛ yio̱w do̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m bi jiäk. Nɛn ni nök yio̱o̱ni tëë mi ci tuɔɔk ka di̱t ɛ gua̱a̱mɛ kɛ nök yio̱o̱ni run tëë ci duɔl jɔk. Tëë gat ti math kɔn ɛ gɛn ɛ mäth ɛ kɔn. Gat kɛl ti nyiman raar, nyiman a moc kɛ yio̱w. Cieŋ ɛ raw lɛt ni nyin thaal lukä. Cɛ duel gɔ̱rä go̱o̱r kɛ kɔrɛ. Nyiman lɛ thil yio̱w. Cikɛ cap cap kɛn gat da̱ŋ diɔ̱k. Ca jiök ma wurɛ nyimuɔɔr mɛ cɛ yio̱w bi mal ŋun. Na in a waŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee cap la. Mi dee ŋun yio̱w cɛ wee kä ba lɛn dit ca jiök ji̱n ba lar i̱ moc dee mi ci muɔ̱n ala wee ci li̱w. Cɛ wee okay. Kɛn in bia kuɔth jɛn ɛ la minit kɛl ɛ 25. Bir ca yio̱w jɛn dhiec jɛn kɛn. Kɛ cueer thaal luŋ a kɛn te mɛn ni buny. Ci wä gual a kɛn mɛth ɛ kɔak yio̱w kɛ do̱n nɛy kɛ go̱o̱r gua̱a̱ ɔ ca moc jɛn dhiec. Cikɛ bä yɔ̱t lɔ nyam yɔ̱t. Gurɛ kɔn puɔth ni jiɛ minit kɛl. Te a cieŋ jɛ te riɛk. Ŋak cɛ pɛr ni jiɛ mi cɛ muɔn. La ja mun mun ɛn te wä ba ram bi tik ci nɛ ŋäc ci nyam mi yɔ̱t ni rɔ piny luth. Kä bɛ ku lɛl di kä ba wa kä ji̱ mɛt kɛn. Kä ken lɔɔk ni ba. Ey, ɛ mi tiɛ kua̱r di yio̱w ji̱k thi̱n ma mi kɛ cak ɛ pɛth. Kɛ ɣöö cä mi rial mi ba naŋ ɛ duel wal thilɛ jɛ. Ci gat ku rɔɔdɛ thɔŋ ma wiee ni jɛ. Mëë ci ɣɔw baak cɛ jiɛɛn jɛ yio̱w ri tɔt rɛ bɛŋ ɔ ka̱m raar ku dhieec cɛ kɛ ja̱k. I̱ li̱w däma. Cɛ ti ku ja̱k cɛ yuat. Cɛ wä ŋak i̱ ja̱ ni ca jiö cakɛ yio̱w ri tɔt dee ni ca kap duel wä. Kä ŋot ni muɔ̱n muɔ̱nä. Kä ni ɣɔr. Cɛ wä kä yio̱w tɔn kɛ bak piny kä kɔn kä kɛ kuɛ la thiaŋ kɔn. Ca ŋuac bɛŋ a yio̱w kɛ mal. Ci dunia mɛn wä kä wä kɔn. Kɛ ga̱y in wa ci li̱w. Mɛ ci nyam mɛ rɔ nyɔk ɛ yɔ̱tɛ. Ciɛ ma ran cɛ ɣɔr ca jiö a pay ɣɔr tɛmɛ. Cɛ kul ɣɔr duɔ̱ɔ̱c yɛn ruac cɛ puɔ̱n cɛ luäŋ. Cɛ wä ciɛ ma dee yɛn a ja liɛŋ a jɔwdɛ ca jiö a ran kɛ wä cɛ buun mun muɔ̱nä. Muɔ̱nä ni wä run. Cɛ rɔ dee luäŋ a ruac yɛn diaal ruac yɔw run. Ɔ run waŋ iluth yath. Ca däman jiö kua wä ruac. Lam ni jɔw duan näk i̱ lɔ̱ŋ. Min cikɛ bä ruac. Cikɛ ruac kɛ nyiman. Nyiman jiö mi bum bum cä li̱w ni liaŋ thuɔ̱k gurä. Kä yio̱w ci wä duel wal ay. Wä duel wal. Ci kulɛ ben cieŋ ɔ. Ca i̱ luny a ci dɔktor i̱ jiö ku wä cieŋ ku wä cä ɣɔr. Bä kul guɔ̱ɔ̱r wal. Ɛ kɛ ca jɛ. Tiɛɛkɛ watdiɛn mi tekä pɛrɛy. Mi ci ben go̱o̱r ɛ yio̱w. Cɛ yɔa cɛ nyam mi yɔt kä. Ɣän cä ben go̱o̱r ɛ yio̱w. Kä mɛ ci kulɛ ben. Ŋak cɛ moc juey mi cɛn. Cɛ li̱w din pay ɛ puɔth ni ɛn pan ni ɛn gua̱a̱ cɛ yio̱w ku dhiec jak ni mi bä luäŋ kɛ lät i̱ thilɛ. Ŋak ɛ meth bä. Ŋak ɛ lat dämaari. Kua ŋak ɛ pay ɛ jiäk ni ɛ gua̱a̱ mɛm kɛn ɛ gua̱a̱ kiɛ lia̱a̱ mi te puɔ̱nyni. Kua. Ci nyam mi gaak kɛ ram. Cɛ rɔ nyɔk yɔt ram mi dɔ̱ ca jiɛ däm muɔth kɛ lec. Go̱r kɛn i̱ yio̱w bi kɛn kɛ ma̱a̱th kɔaŋ kɛn ɛ gat ŋuŋ ŋuŋ ŋak kɛ gat ŋuŋ ŋuŋ ŋak. Nyam mi duun a wi̱i̱ kɛ luth. Ɛ nhök yio̱o̱ni. Wä cäk raan nyiman mɛ dap kɛɛl cäk kɛ jɛ. Kac mi thɛl mi ken tuɔɔk i̱ kɛ ɣöö ba yio̱w ti ŋuan ba kɛ ŋun kɛ ɣöö ŋäc jɛ. Ji̱ Mɛrkɛ mɛ tëë raan Mɛrkɛ mɛ rɔ luaak. Ba ni ji̱ raan Mɛrkɛ. Tëë kɛ riɛk kɛn mi lo̱k nɛ kɛ ya pal adi biɛ lɔ la nɛ. Ala jɛ kɛ lo̱k nɛ kɛ yɛ ka cua nɛ yio̱w kɛ li̱w ni. Yɛn mi cakɛ yɛ jiök ɛn ni nɛ buɔth ɛ buɔth ɛn ni bɛc ɛn ni. Mi ci raan yua̱r telephone liɛw kɛ buɔth bɛ ji̱ naŋ ni cɛn ni cɛn diɔ̱k. But mi ca wee ŋa̱l yul ɛ jiɛ yul ŋuan. A jɛ no̱o̱ŋ cap ɛmɔ kä dho̱r. Ɛ wee ŋäc jɛ mi ca wee yɛ lia̱a̱ bia yio̱w ŋun. Ba lɔ bi nɛ luak ɛ ŋun ɛ tim. Wee gua̱a̱r wee ba raan ka̱m duɔ̱ɔ̱r tim. Ŋun mi ci li̱w yɛn lɛl ŋuɔ̱th raar ŋut ɛ tim. Kɛ thil mi bi lɛt ɛ kɔn kua ya puɔ̱ny ɛ wee bi ŋuɛny ni na däk ci wee tim mi ti̱i̱t ɛ thi̱n. Lapɛ nɛy muɔc ɛ kɛ kän nɛy ni bi. Cia ŋuaŋ nɛy. Cia ŋuaŋ nɛy ti ɣöö lapɛ mi ca wee mi raan ni go̱o̱r ni kuɛn. Lapɛ a ŋa̱c ram go̱o̱r thuɔ̱k. Ram go̱o̱r kuɛn kɛ ram la rɛw wa duel wa. Lapɛ ka muɔc yio̱w. So nhök yio̱o̱ni cɛ riɛk nööŋ. Kä nyam mɛ kɛnɛ däman. Kä Addis Ababa ŋuac ciɛ gua̱a̱th ɛ di̱t. Riɛk nhök yio̱o̱ni ɛn walɛ Mucɛ kɔn kɛ rik ti ŋuan lɛm kɔn rɔɔdan kɛ jɛ. Wanɛ lar lam kɔn gan man kɔn dɔ gua̱n ti gööl dɔ̱ŋ lät ni ji̱ thuɔ̱k kɔ. Kɛ yio̱w lät kɛn kɛ tetkiɛn dɔ̱ŋ cɛ ji̱ jiö tɛl yio̱w bi rɔ tul bi lam. Ta̱a̱ gaat diɔ̱k ti ŋa̱cɛ ti ca lam ro̱l nathɛ. Ɛ gua̱nikiɛn ki yio̱o̱ni. Cakɛ lam mi cikɛ li̱w. Ki yio̱o̱ni. Gua̱a̱m mi kui̱ci jɛ ɣöö gat ti leni ni ŋuk America. Ji̱n bä mëë pi̱i̱th ɛ rɔm mi kɛ kɛn gaat cikɛ rɔm kɛ yio̱w rɔm mi kɛ kɛ pur kɛ bɛl kɛnɛ cath ya̱a̱m kɛ ri̱ŋ lɛ̈ɛ̈r kɛ rɛy yiëër. Bi rɔ ben ki̱i̱c mi duɔ̱ɔ̱r ɛ 100 dollar gua̱a̱m mi kui̱ci jɛ 100 dollar jiäk ji̱ ni. Mi ka̱n mi mun mi gal. Nök yio̱o̱ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ a puɔli ɛ kɛl mi bi nyuth ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ thia̱k kɛ guut kɛ ɣöö bi naath bi yio̱w nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni̱n tin jɔak bi yio̱w bi ka̱a̱r riɛk kä nɛy ti ŋuan ɛ kɛl. Cɛ wä bi naath ɛ ji̱ liakä nɛy ti ji̱ thok jiääk nɛy ti thil luth nɛy ti bum wäthkiɛn nɛy ti ca jiääkkiɛn luth. Ɛn walɛ nɛy diaal kɛ wä mi wee ruac ji̱ raan ŋɔk ni mi jiääk. Ɛn walɛ nɛy diaal thil ram mi luth di̱i̱t kä thil ram mi tɔt bä mi luɔ̱k kɛ ram mi di̱i̱t. Ɛmɛni nɛy di̱t bä cikɛ te luth ɛ gaat. Cɛ thuɔ̱k yɛn nɛy ti di̱t ɛ yɛn jakä yɛ kään yɛn ɛ yɛ luth. Mɛ yɛn bä cia nɛy luth. Kɛ di̱t kɛl luäk kɛ naath ɔ. Tha̱a̱ŋ di̱t ni cikɛ luth na päl. Ci nɛy diaal rom duk. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ciaaŋ jiääk. Lot ɣöö ci thil luthä cɛ te wanɔ. Ca kul wä nɛy ti ciëëthkiɛn luth a Baibol kɛnɛ wä dhiëëth ca gaatkiɛn luth. Mi nyuuth ɣöö jiääk wa bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti tiɛɛni cu wä nɛy ti di̱t. Ɛ wä bi ni tiɛɛni bi ka nɛy ti thil luth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti di̱t. Ca wä bɛ jɔɔc kɛ ni̱n tin jɔak. Ca wä bi ka nɛy ti cia nath. Ram mi ciaaŋ kɛ thoŋ Nuääri ram mi thil ŋak ciɛ ram. Ala wä ŋak ciɛ ram. La wä ji̱n kä lät ku diaal ɛ nɛk ti. Ala wä lät ti ŋuan ni keny kä ji̱ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram mi wi̱i̱ kä kuɔ̱r ɛ positive. But leny na nɔɔdiɛn kɛ wä negative ni ku mi cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ cikɛ positive ni ku tiam. Ba yi ku lar ŋak ciɛ ram. Ŋak ciɛ ram, ciɛ ram kä ruacdɛ, ciɛ ram kä ciaaŋdɛ, ciɛ ram kä mi̱eth dɔ̱pä. Kɛ kɛn gua̱th diɔ̱k tin raan raan thi̱n. Mi lat, mi lätdi kɛ gua̱a̱th cam kɛ kuɛn thi̱n. Kɛ da̱r, da̱r ɛ duer. Da̱r ɛ duer. Da̱r ni ruac thil rɛy luaak Kuɔth ba dak Christian di ruac kä da̱r. Ala da̱r ɛ sin mi jiääk. Kɛ jɛn ɛ ruɛl mi te rɛy luaacdu. Ɛ ruɛl ɛn da̱r puɔ̱ny. Mi la kɛny mi lät lät. Di raan ɛ täämɛ kä yɔc ci nyin kɛ thok naŋ diɔ̱k. Di duŋ ɛ duŋ yɛ cɔl nyin. Hallelujah. Ɛ mi lät lät mi la te rɛy luaac ran. So go̱o̱r ɛ biɛ Jesus mi te luaacdu kɛ ruɛl. Hallelujah. Biɛ cɔl Jesus. Kɛ ci na bi la dak in. So da̱r kɛ ta̱a̱ kɔn thi̱n ɛ lɛtdɛ. Lɛtdɛ. Yiëë da̱r ti thi̱n. Do̱do̱ di raan kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä min ci dakä di lɛ lɔ tuc ji̱ yɔl duŋ mi ci nɛ da̱ŋ mɛnɛ. Wee ci ji̱ lɔ rɔm. Lotdɔ ram mi ci a raan, ram mi mat kɛn tɔ diaal i̱ tɔ tekɛ puɔ̱nydɛ. Tekɛ puɔ̱nydɛ. Thilɛ ruac mi com mi ca wä ruac na thilɛ mi tɛɛk na. Gua̱a̱n la̱t kɛ ŋuani thi̱n ɛ nyɔk. Mi ca wä mi̱th na nhɔk nhɔk dɔ̱k ruac. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k rɔ cɛ jiäk thi̱n dɔ̱k ŋa̱th ciɛ raan. Cɛ pa̱k ciɛ raan. Ɛ raan physical tëëkɛ cuŋ, tëëkɛ wäŋ, tëëkɛ ciök, but kɛn lät ti la̱t kɛ tin nyuuth raan ciɛ raan. Cɛ kɛn ciɛ raan. Ca ram mi luäŋ na kɛ ɣöö tuur. Kä lät tin dee na luäk kɛ thil mi luäk na. A wa̱a̱ ni ti ciaŋ kɛ ni tin jɔak bä tuɔɔk. Ɛn walɛ ni ti ŋuan ni kɛn cikɛ na. Cikɛ na. Cikɛ na di kä lät tin lät kɛn kɛ. Kɛ mi nɛn raan lätdɛ duŋ puɔ̱cä mi la buar mi ba kuɛthɛ kä ba kuɛth nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɛn thaak mi mɔ ciɛ ji̱ ran. Kɛ tha̱a̱ŋ mi lɛ bi̱i̱ kɛ jɛ mɔ ciɛ ji̱ raan cäŋ mi lɛ wiaa raan run. Ni ti ŋuan walɛ. Lät kɛn lät ti jiäk ti nyuut ɣöö cikɛ na. Ti nyuut ɣöö cikɛ na. Kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäk ci di̱t. Ca wä jɔc kɛ raar yɛn kɛ ji̱ luaak Kuɔth. But rɛy lätnikiɛn nyuut jɛ cikɛ ji̱ luaak Kuɔth. Jɛ riet ca lar kɔn mi naan ɛmɔ. Ɛ ɣöö cia kɛt ɛ bä a lɔ̱ŋ duŋ mi kɛ dun luaak Kuɔth ɛmɛ wëë mäni cieŋ. Canɛ dɔl ɛ nin mi dɔl kɔn ɛ gɔɔydɛ kiɛ jiɛt. Ɛ? So ɛ riet bumbum nyuthɛ kɔn ɛ Kuoth ci kɔn ɛ bia liak rɛy luaak Kuɔth kɛ muɔ̱ɔ̱k kɔn wä raar ban wä jɔɔc ɛ la jiäkni. Ban wä jɔɔc ɛ la ni ti ji̱ thok jiäk, ti ji̱ liak, ti ji̱ kuëth, ti ji̱ da̱r, ti ji̱ thia̱ŋ ɛ liak. Do̱do̱ ti ni yio̱ni. Kä pay kɔn wi̱i̱ nhiam kɔn nhial. Pay kɔn liak kɛ di̱i̱t, pay kɔn rɔ̱dan dam piny. Kä ban wä jɔɔc rɛy län history wä. Nyuɔth jɛ mi lɛ kɔn ɛ negative. Ɛ jɛn ku puɔr la ɣöö kɛ ni̱n ti diak na bikɛ a jɔɔc kɛ ciek ji̱ luaak Kuɔth kä ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ Christianity ciɛ thok ciɛ wä cɔal ɣä puɔr ɛ ɣöö lät ti ca lar ɛ ji̱ bɛ ba lat ɣän bä kɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Aleluya. Kɛ ci ji̱n wä my footstep jɛn bia guɔ̱ɔ̱r ciokä. Cikɛ ciök ɛ ti jäl kɛ jɛn cɛ mi la̱t kɛ Muslim ni. Kɛ Muslim ni kɛn mi wi̱i̱ kä toilet wi̱i̱ kɛ ciök Muhammad. Mi kɛ yɛn ŋa̱ nɛ jäl kɛ bä loni ciök ciök ni i̱ kɛn ɛ ja̱l Muhammad. Ŋuak diaal ɛ lät kɛn kɛ yɛn Muhammad. But ci kɔn jɔk ni ciaŋ ŋeeni Jesus. Dɔk kɔn ni ciaŋ cuŋni dɛ. Aleluya. Ciaŋ cuŋni dɛ kɛ jɛn kɔn cuŋni. Kɛ kɔn cuŋni mi kɛ kɔn ji̱ kɔaarɛ bi kɔn ji̱ kɛ nɛy ti kɔn. Thil mi ba kuɛth kɔn bi a gua̱a̱r rɛy tëëkädan kä tin diaal tin lät kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Puɔl wä te rɛydiɛn kɛ nɛy ti cuɔth ɛ lulut ti kam mɛn ti jiäk piny ti ci thia̱a̱ŋ ɛ dueer kä piny piny kam ɛ ciëëni tin la loc tin ci thia̱a̱ŋ ɛ dueer kä di̱t loc ciëën kɛ dueer kä ti ŋuan. Ni yɛn kɛ mɛn dɔ kɛ mɛn. Ɛ? Kɛ mɛn ni lëë tin go̱o̱r kɛ wuni kɛ yio̱w. Ci tɔ̱ kɛ raan ba tɔ̱ yi raan wä jiɛr yɛn ɛn kam thi̱n wal. Ɛ ci kɔn bel dɛm ni buny kuan buny päl kä. Ɛn kuan ɛ ŋa̱c ka̱ŋ kɔn kɛɛl. Aleluya. Ka ni kuda. Ka rɛy dhuaar. Mɛn ti ka̱ŋ mi ca ka̱m raar. Ɛ kɛn. Mi ti ka bo̱o̱th kɛ yio̱w ba wä ŋak i̱ jo̱o̱ru bä ŋak i̱ jɛ bä yɛm nin. Ci kɛn a pay ka̱m raar ka̱ŋ. Mi go̱o̱r kɛ wä ba ji̱ a tɛɛk kɛ wä bi na moc kɛ yio̱w bi na ruac kɛ riet tia̱a̱ thi̱n. Riet tia̱a̱ thi̱n ti la wut ɛ jak kɛ wä dee cu thiac. Mi ca ji̱ bi ji̱n ɛ wä kɛ mi bum lɔcdu tëë ni la ŋak ɛ bɛ yɛk mi bam ba ji̱ ku tiak kɛ jɛ riet ɛ. La kä mi raan yio̱w ti wä kɛ gat gat du kän. Caŋ kan. Yɔ cië ka̱m na ba i̱ cu moc kɛ ti̱m buɔl mi di kɛ lɔk buɔl. Ɛ kɛn ɛn rum. Ba i̱ nyuɔ̱th ti̱m buɔl di kɛ lɔk buɔl. Mi ti rap bi ko̱r guur diɛn duec mi lɔk buɔl. Wa kɛ ni̱n tin jɔak. Mɛn ti jiäk ti go̱o̱r kɛ na. Wa ti kɛ wuni ti bi wä wä bi kɛn wä go̱o̱r kam kam ciëŋ. Kä ruac Kuɔth in lat kɔn cäŋ i̱ cä kɔn nyal kä ruac pɛli. Ruac pɛli wee kä tiek kɛ ŋuɛn mi dɔ̱r kä ciök kä barɔw. Kä jɛn kɛ gik duaar cik mi dhoom mi ler. Jɛn mi lɛ. Cuɛ ciek mɔ jek lɛ dee caar thok duëël kɛ ɣöö jɛn la go̱o̱rɛ wuni. Cu ŋuɛt cu liɛc kenɛ lɛ loc kenɛ mɛ cu wi̱c duut kenɛ mɛ mɛn mi ca naŋ duëël. Ɛ cieŋ ni mɛ ɛn walɛ kä wuni tin la ji̱ kɔaar Yecu Kritho kɛnɛ mɛn tin la ji̱ kɔaar Yecu Kritho. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ rɔ ti mi ji̱n ciek gi̱i̱r rɔ kɛ wuni lir. Kɛ wun lir ka̱n thi̱n. Mi ji̱n wut ti rɔ kɛ mɛn lir. Kɛ mɛn lir ka̱n thi̱n. Ta wek kɛ ni̱n tin jɔk bi ciaŋ mɔ tuɔɔk rɛy nak rɛy nɛy ti Christian. Ciaŋ lerɛ walɛ wi̱i̱ kä kuɔr kä dueeri lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn ni nhiam kɛnɛ kɔaŋ. Leer kɛnɛ kɔaŋ. Jɛn kua kɔn näk ɔ ji̱ mi cɔal HIV. Kɛ ca wä la̱th kä leer. Cɛ wut mi wa ci riet wut ɛmɔ cä bɛl ɛmɛn ɛ wal. Cɛ na lɛ thiec i̱ ji̱ cɔal i̱ riet ɛmɔ i̱ jiäk na di? Ca jiök jiäk na tɔ̱ɔ̱c mɛn cɛ wä yɛ kuth thuk ɛ jɛn la wuni a thuk. A thuɔ̱k dee a thuɔ̱k. Ɛ wun mi di̱i̱t mi ciɛ kuɛ ka̱n ɛ cuk i̱ yɛ thuk ɛ jɛn la wuni a thuk dee wuni wä thuk di. Kɛ jɛn mɔ cɛ wä la̱th ɛ guɔ̱ɔ̱mɔ jɛn gua̱a̱l ɛ wuni a thuk ti mi ciɛ. Ɛn walɛ kɛ ciaŋ lɛr nɛy ti ŋuan kɛ positive kɛ HIV. Kɛ ciaŋ lɛr nɛy ti ŋuan a yɛ lɛr ɛn mɛr. Ala lɛrä jɛn gula duŋ dɔɔrä mëë cɛ ku wä jek. Ku wä jɛn mi tëëk kɛ ji̱ la wä mi ji̱n wut mi go̱o̱r mär. Tin car wut ni kɛ kui̱ tëëk kɛ na ciɛ kɛ na car. Mi ci ɣɔw ba bi ji̱n wut in jɛn kɛ mɛn kɔ. Ala wä waŋdu cɛ tin kɔ̱kiɛn ti lɛr rɔ rɛy wa cɛ kɛ guic guic in mɛn. Ram mi lër wut ɛ la go̱r ni gua̱p in muɔ̱ɔ̱ŋ män thi̱n. Pɛl ɛ kɛ li̱w cɛ riek kä ruac män thilɛ mi gɔaa mi latdɛ kä cieŋ tin lät guunikɛ. Likɛ ɛ nyua̱n lat. Kɛ ɣöö jɛn la ba cuŋ bi̱i̱ni kɛ thuɔ̱ɔ̱m bɛ jiäk män puɔk rɔɔdɛ ni ciaŋ mi muɔ̱ɔ̱n rɔ bi̱i̱ni gɔw kɛ ɣöö bɛ män bi kɛn ɛ kulɛ nhɔk. Jɛn ciaŋ lërä ɛ dɔ̱ɔ̱r kɛ ɛ nyuɛn jakɛ ji̱ kɛ ɣöö ci bɛ̈r mi cop. The same to leadership. Mi ji̱n cik ɛ jɛn buɔth kɛ yiëëri ciaŋ ci tɛɛn ɛ däl mɛr buɔth. Gua̱a̱n lɛ na thi̱n jaŋ na tɛɛn kiɛn ni bo̱o̱r lo̱k ɣöö bi tɛɛn buɔth kɛ ɣöö ba dhɔl wun tin go̱o̱r. Tɛn mi derɛ car kɛ kui̱ tëëk kä raar rɔ̱diɛn mi bi tëëk ja̱a̱k gua̱a̱r tëëk kɛ li̱w tëëk ɣöö bä wut jek ti. Yiëë lërä ɛ yiëë mi jiääk. Ɛ yiëë mi jak ji̱ kɛ ɣöö bia ram mi dhɔl mɔ la ci bia ram mi pɛl pɛl rɛy na. Jakɛ ti bia tin gɔw kɛ ɣöö bikɛ a lät ti thil luɔt. Kuan example kan kɛ kuäär wec mɛn ni ma lät dee na wi̱i̱. Duŋ kuäär mi lät dee tɛ kɛn mi gɔaa. Dee tɛ kɛn mi gɔaa. Tëë la li̱n ni jɛ nyuuri tëë carɛ kɛ kɛn ku wec mɛn lɛ jaak gɔaa tɔ wal. Ba ci lät ni̱n kɛ carɛ i̱ ŋu bi na jaak gɔaa la ni̱n kɛ carɛ bä ciɛ jɛ. Thilɛ lät mi dee carɛ bi na gɔaa di la cɛrɛ bä ciɛ jɛ di. Ciɛ raar di. Kiɛ nyaar raar di ni kɛn kuɛ. Kɛ ni tin jɔk wa bi yiëë lërä bɛ di̱t lɔ̱ŋ rɛy na. Ɛn walɛ ɛ ma. Jɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci ni̱n tin jɔak cikɛ thia̱k kɛ ɣöö ci yiëë lërä cɛ te wanɔ. Lër bä ci ni̱n in lër cɛ kɛ ɣöö bi tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek kiɛ bi wut. Kiɛ bi ciek tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ wut. Te lër ŋuan ni tin thi̱n ala tin bo̱o̱r kɔn kɛ loc kɛ loc kɔn. Mi ci ram mi la lo̱k lo̱c ci wä thiuk a yi wa. Ɛ di̱i̱t mi gɔaa ti ta̱a̱ yio̱w tëë ti kɔk. Ɛ ci lër di̱i̱t lɔc. Go̱o̱r ɣöö i̱ ŋuak diaal bi ka nyin ku bɛ ji̱ ti gɔw. Lër ɛ ben bɛ jɛ diee ni bɛ jɛ ɣɔn a bɛ jɛ diee mi yɛ wä duee lunɛ bi ni put ni kunɛ. Ɛ jɛ ni wut ɛ ɣä put kɛ ɣä. Aleluya. Go̱o̱r ni do̱r ram ni na ɛ lër ram lër. Lër kuak ni mi go̱o̱r kuak. Wak ni ni diɔk bi na lër ni ti lër. Ca kɔn kulɛ jiök i̱ wuɔcɛ rɔ kä ciaŋ kɛ ɣöö cia te rɛy nɛɛni tin bi wä waaŋ kä yɛ rɛy nɛɛni tin bi wä rɛy tëëk mi dɔɔra. Kɛn ciaŋ mɛ ci Puɔl kɔn gua̱a̱th lɛ tɛm. Yɛn ɛ te ka Addis Ababa tiɛɛdɛ rɔ kɛ ti̱ti̱. Kɛ ni tin jak bi na lɛ ni pɛny ni cum ni liööni ni ji̱ liakä. Ni ti ca ji̱ cieŋ ni. Nɛy ti bum wä thi̱n, nɛy ti ji̱ kuäthä, nɛy ti ji̱ thok jiäk, ti ji̱ tilä, ti kɛ kɔp kɛ liak, ti cia na, ti jiɛn cuɔth kɛ wä bi bil ti kɔ̱kiɛn. La kɔn jiö tiɛt rɔ ti ti. Kɛ ci gua̱a̱th thok wä bi Kritho bi ben. Te kɔn thi̱n mi naan kɛ nɛy ti ŋa̱k yɛ tɔ̱ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ te a guut. Kɛ thuɔ̱k. Cɛ dee ku lar cɛ mi kɛ kuɛɛrɛ. Ala ti la tɔrɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ mi ji̱n guic kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thiak. Jesus cɛ thiak ben. Aleluya. Cɛ thiak ben. Jesus cɛ thiak ben. A dɛn i̱ tam jaŋ nɔ kä ram mi guic. Waŋ mi ca cɔr kɛ kɔn kɛ rɛy ruak. Kɛ gɔɔy wec muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ rep ɛlɔ̱ŋ. Ŋuak diaal cikɛ gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ka ci gɔw, ci gɔw guecdiɛn, tin cam gɔw mi̱ethdiɛn. So ko̱n nɔ, ko̱ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n gɔɔydɛ rɔ rep inɔ, ca wee bi luäk Kuɔth bɛ rɔɔdɛ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy nɛɛni tin. Mi ci jiäk ku di̱t ɛlɔ̱ŋ nɔ rɛy nɛɛni tin tekɛ ŋa̱th bi lua̱ŋ Kuɔth bɛ rɔɔdɛ rep ɛlɔ̱ŋ rɛydiɛn. Kɛ ɣöö lua̱ŋ Kuɔth di̱t ni jɛn kɛ lua̱ŋ gua̱n jiäkni. Kɛ kui̱c ɛmɔ dämaari kä nyiemaari. Ca kɔn lueek ɛ Baibol Timothi kui̱ ni̱n tin jɔak. Kä lär ɛ kɔn lär kɛ ɣöö banɛ ti̱ti̱ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti tuɔɔk rɛydan. Tëëkɛ mi la riɛk ɛlɔ̱ŋ kɔn la kɔn pɛk ɛ di̱t na ɛ la liŋ li̱th ala. Mi ŋäci jɛ lɛt rɛydu biɛ lar i̱ cɛ lɛt. Ala duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱r ni ɣöö mi ŋäci jɛ lɛt ɛ biɛ lar i̱ lɛt ɛ. Ɣän bä kulɛ woc. Aleluya. Ɛ jɛn na kɔn ɛ ga̱a̱c kɔn ni special kɔn ni Christian ni Nuɛri. Mi cä rɔɔdɛ jiɛc ɛ walɛ cä wen ɛnɛ ɣän ji̱ Kuɔth bia pal ɔ kui̱dä ɣän ciaŋ cä dhɔk. Dee yɛn diaal ji̱ Kuɔth ni yɛn lar ni. Ɛn mi ka̱n ɛ lar bä thöm nyɔk. Aleluya. Bä thöm nyɔk. But mi cɛ bɛ lar nhiamdun cɛ rɛɛk puɔ̱th. Already bi Cɛytan dual. Cɛytan dual ɛ köö mi ca duɔl lar min ci lat mi ciɛ lar bɛ cu puëc bɛ rɔ woc kɔɔr ji̱ ram. Mi lo̱k kɔn banɛ ɔ da̱a̱n lat ɛ lo̱k kɔn ɔ banɛ dueer kɔn banɛ kɛ lat. Kɛ do̱ bi Cɛytan bɛ ŋa̱r kɛ kɔn 24 hours. Mi lo̱k kɔn ɣöö banɛ thuɔ̱k lat ŋi̱c ni jɛ ɣöö kɛn ŋɔak ti lat Baibol Timothi kɛ ti ŋi̱c jɛ ɣöö ti rɛydiɛn. Guic rɔɔdu ɣöö ti rɛydiɛn. Kɛ ɣöö mi thiecä kɔn kɛl kɛɛl kɛn diaal kɔn rɛy diaal ti ɛbɛ ram tëë kɛɛl kä ti̱ti̱. Ɛbɛ ram tëë kɛɛl mi dee jek kä jɛ kä ti̱ti̱. Kä mi ɛ jɛ ni nɔ tekɛ kɔn ni nɔ go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔɔdan lat ŋa. Banɛ lat kuäär ji̱ kɛ ɣöö bɛ kɛ wä rɛydan. Kɛ ɣöö bi kɔn a nɛy ti gɔw kɛ ɣöö ci kɔn bi lɛ te rɛy nɛɛni ti wä li̱th thi̱n banɛ te rɛy nɛɛni ti wä rɛy tëëk mi do̱raar. Kɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k go̱o̱r kɔn i̱ cieŋ mi do̱raar ɛn ti jɛn. Ci dunan bɛ ni ŋa̱th. Kä ci kɔn ni nɔɔdan ŋi̱ny nyuur bä kɔn kɛ ɣöö banɛ cieŋ mi do̱raar banɛ ji̱ yi̱k jiäk la̱th. Cieŋ mi do̱raar ca kɔr ba Yecu Kritho ca kɔn ni rɛy kɛn. Bat go̱o̱r ɣöö banɛ lɛt ɛ bum. Kɛ kui̱ la̱t ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö banɛ la̱t kɛ ɣöö te kɔn kui̱ kä ka̱n mi lät kɔn. Ci ji̱th jɛ la̱t jɔɔc ba te kɔn kui̱ mi lät kɔn mi la̱t kui̱dan. Kɔn ɛ tin ca kulɛ kɛn Yecu Kritho. Kɛ kui̱c ɛmɔ lueek Timothi kɔn ɛn ɣöö kɛ ni̱n ti ciɛn ɛ rɔɔdan ɛ lɛr lɛr. Ti rɔɔdu kä ti̱ti̱ mi ŋi̱i̱c jɛ ti̱e̱k ɛ ji̱ kɔn ɛ ɣöö bikɛ woc kɔn ɛ ti la̱t kɛ kɛ cikɛ ci rɔ Kuɔth bi nɛ. Kä mi tëëkɛ nɛy ti la̱t kɛ kä kudu ɣɔn ɛ ɣöö bi rɔɔdu tik kä kɛ. Kɛ ɣöö bi rɔ gaŋ kɛ ɣöö ci bia ram kɛɛl kä nɛy tɔ̱ni. Kɛ ɣöö jiäk kɛ jɛ kä gɔɔy dɔak kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ jaknɛ rɔɔdan kä nɛy ti gɔw rɛy ruacdan, rɛy lätnikɔn, rɛy cieŋädan. Kɛ ɣöö bi Kuäär Yecu Kritho bi lɔcdɛ ben tɛth kɛ kɔn mi wëë wä luny jɔk. Ci kɔn bi la ni tin jiäk tin bi ben waaŋ kɛ cäŋ bä Kuäär ji̱. So riet ti jɛn gua̱a̱ndɛ ruac Kuɔth dan pek thi̱n kä Timothi. Kɛ tin cɛ lat kɔn ɛn walɛ min bi naŋ raar ɛ ɣöö te kɔn kä ni̱n tin jɔak. Kä ni̱n tin jɔak ɛŋu nyoth ɛmɔ te kɔn thi̱n ɛ ɣöö bi naath nhɔk ni pa̱nykiɛn ni yio̱o̱ni ji̱ liakä. Kɛn ti ca kuɛn ti kɛn diaal ɛ Timothi kɛ kɛn tin nyoth ɣöö te kɔn kä ni̱n tin jɔak. Mi guic kɔw lɛt kɛn kä jɔc kɛn ni ɣöö kɛ ti lɛt thok yɛn ni kärɔ̱ wä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Mi cɛ kula jɛn inɔ a wa go̱o̱r ni jɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan woc thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti la̱t kɛ ti cikɛ cieŋ kuäärä Kuɔth bi nɛ. Nɛy ti te rɛy kä ti̱ti̱ cikɛ cieŋ kuäärä Kuɔth bi nɛ. But mi go̱o̱r ɣöö bi cieŋ kuäärä Kuɔth nɛn wee rɔɔdu thi̱n yɛ wal. Wee rɔ kɛ lɛt iti jaŋ rɔɔdu kä raan Yecu Kritho mi bi lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ 24 hour. Mi bɛ ŋɛth. Te riet mi wa ca lar wut ca lɔ nyɔl lɛ nɛy. Ci wut wee dee di ŋɛth Yecu kä ci Yecu ɛ ŋɛth. Ram ŋɛth ɛ Yecu but ci Yecu ɛ ŋɛth. Ɛn ca nɛ liŋ ɛ dhɔk nuɛɛn ɛ dɛ. Ala ji̱ näk rɔ kɛ pal i̱ raan Yecu. Kä Yecu jɛ ji̱ wut ŋɛth. Kɛ cäŋ jɔak kɛ ji̱ ben jiök nɛy ti cä ŋäth bɛ kɛ jiök di. Kuɔ̱ny rɔ kɛ kɛ dee cieŋ yi nyaŋ kɛ yɛ la tiɛŋni. A buar ni ba kɔn ben jiök ni ɛ wäär mi thimir cuŋ. Ciɛ ca wäär ɛ wäär cuŋ mi ba bä la nɛy tin ci lät ti la. Tin jɔc raar yɛn ni kɛ Christian ni kä ci kɛ Christian ni rɛydiɛn. Tin ca thuɔk lɛ. Tin liɛŋ kɛ riet Kuɔth ce̱tkɛ mi kɛ lɛŋ ti̱ti̱ cikɛ lɛŋ. Kɛ thuɔk. Kɛn ni kɛ tup cäk wa wä ni kɛ nyuuth thilɛ kac mia̱a̱r rɛydiɛn. Lat kɛ kɛ mi ti kɛ cɛ tin jiäk i̱ pay lat kɔn lueek kɛ ni kɔn thi̱n i̱ cuarɛ kɛ lat. Gɔykiɛn ti lat kɛ ɣöö kɛ ti gɔw ti ba wä jiäk lat dee wä kɔn go̱o̱r ban jiäk ɛ gua̱a̱r tin. Rɛw tin no̱o̱ŋ Yecu kɛ lia̱a̱ mi thil pek kɛnɛ ti̱i̱ŋ mi thil pek. Tin ben no̱o̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛy diaal in ken liɛŋ ɛ gua̱a̱k kä ken ɣän la̱th kä lät cuŋni kɛnɛ cieŋ ti gɔw. Bakɛ nööŋ lia̱a̱ mi thil pek. Nɛy ti ci lät ɛ gua̱a̱k kä ci rɔ̱diɛn la̱th kä lät cuŋni kɛnɛ lät ti gɔw bakɛ nööŋ ti̱i̱ŋ mi thil pek. Kɛ kɛ rɛwdɛ ba kɔn bä ri̱w wɛɛt kɛ kɛ cäŋ bänä kua̱r ji̱. Rial rɔɔdu kä ko̱ ci ri̱w wɛɛt bi ben ɣöö bi li̱w lia̱a̱ mi thil pek. Bi ri̱w wɛɛt ben ɣöö bi tëk kɛ ti̱i̱ŋ thil pek. Kɛ diaal jɛn kɛ gat Kuɔth. Kɛ lia̱a̱ ɛ duundɛ. Nɛy tin ba ben waŋ waŋ kɛ jɛn. Nɛy tin wä rɛy tëk mi do̱ra naŋ kɛ jɛn thi̱n. Kɛ naŋ rɛw jɛn kɛ jɛ kɛ. Rɔl rial kä ko̱ ci bi ben te rɛy nɛɛni. Tin wä li̱th. Kä ci dɔɔr bi ben jɔɔc kɛ cäŋ jɔak. Ca kɔn kuɛth ɛ puɔl. I̱ bi nɛy tɔ dɔɔr yɛn jɔɔc kɛ dɔc. Cɛn kɛ jɔac dɔɔr wun da̱ŋ rɛw. Tëë cu Muthɛ gak. That mean ram mi wä mi pal walɛ Christian kä cɛ bi ben kään bɛ jɔɔc wä jɛn a dɔ̱a̱r. Hallelujah. Bɛ jɔɔc wä jɛn ni a dɔ̱a̱r kɛ cɛ rɔ näk kɛ run ŋuan ti la ben luaak Kuɔth. Kä bɛ yio̱o̱k kɛ bä kä bɛ cäŋ jɛ ba ben jiö ciet ni nyɛk kɛ ŋäc. A wa bi dɔɔr in jɔɔc tin kɛ jɔac dɔɔr wun da̱ŋ rɛw kɛ nɛy ti la̱t ti lät. Kɛ ɣöö lät kɛn kɛ la Christian. Ɛ kɛn kɛ nɛ Yecu Kritho kä la ti jiäk kɛ ben kua̱r bi ji̱ di jiö cikɛ yɛ nɛɛr cikɛ nyɛɛr ni. Bɛ cu jɔɔc yɔ kɛ nɛy ti tëëdi nɛy ti dɔaar. Cikɛ rɔ nɛ kɛ lat baaŋ kä thil mi bi kɛn ɣɔaa cip. La raan a pur kɛ kak kɛ bi bɛl kɛ cɔk. La raan a gɔr kɛ bi yio̱k wä kɛ. Lɛ na kɛ lät teni kɛ ba ŋuak jek. Mi cu nyur kɔn nhiam Yecu Kritho a cia kathar kɔn. Nyuri kä ŋi̱ni luɔt kä mi nyuri jɛ. Ŋi̱ni jɛ ɣöö te gua̱a̱th thi̱n ba ram bä ri wɛɛt kɛ min cɛ la̱t. Ŋi̱ ji̱ lɛt jiäkni ba ji̱ bä ri wɛɛt kɛ lia̱a̱ mi thil pek. Ŋi̱ ji̱ lɛt cuŋni ba ji̱ ri wɛɛt kɛ ti̱en mi thil pek. Aleluya. Palɛ. Banɛ bäth kɛnɛ kärɔɔth ɛmɛ ket. Mi wä guut wa ben bɛ te wi̱i̱ kɛnɛ muɔth lɛc. Mi wä guut wa ben bɛ te wi̱i̱ kɛnɛ muɔth lɛc. Bɛ tekɛ bɛc puɔ̱c mi di̱t dua̱a̱ŋ ma̱a̱. Liɛŋɛ riɛt ti̱ti̱ cuarɛ ri̱w i̱ tëë mi ŋot. Ɛ kɛn tin bi yɛn lukɛ kɛ luɔcnɛ jɛ. Mi wä guut wa ben bɛ te wi̱i̱ kɛnɛ muɔth lɛc. Bɛ tekɛ bɛc pua̱c mi di̱t dua̱a̱ŋ mac. Liɛŋɛ riet ti̱ti̱. Liɛŋɛ riet ti̱ti̱. Cuarɛ bi wi̱i̱ tëëk mi ŋot. Bi wi̱i̱ tëëk mi ŋot. Ɛ kɛn tin luk kɛ. Kɛn tin bi yɛn luk kɛ kɛ. Kuäär bɛlkä, bɛlkä, bɛlkä. Bɛlkä, a Kuäär bɛlkä. Mi wä guut wa ben bɛ te wi̱i̱ kɛnɛ muɔth lɛc. Bɛ tekɛ bɛc pua̱c mi di̱t gua̱a̱ŋ mac. Liɛŋɛ riet ti̱ti̱ cuarɛ di̱i̱t wi̱i̱ tëë mi ŋot. Ɛ kɛn tin bi yɛn luk kɛ kɛ. Kuäär bɛlkä, bɛlkä, bɛlkä. Bɛlkä, a Kuäär bɛlkä. Cakɛ ji̱ la tɛth lɔaac Kuäär wa kɛɛliw, cakɛ ji̱ liak kä cakɛ ji̱ puany Kuoth ta̱a̱. Kɛ ɣöö cikɔ mɛk kä cikɔ kuany, kɛ ɣöö ba kat nɛɛku. Cikɔ kam raar rɛy muɔth wa mɛ, kä cikɔ nööŋ rɛy buɔyä. ɛ thil diw. Ɛ ɣöö mi kuakɛ loc tuääk kɛ nyɔak rɔ̱ dal tuääk jɛ riet in ci lar ɣöö ci kun dhur loc rɛy tuaak kä jiök loc kɛ mi cɛ ŋɔk. Ɛn walɛ gua̱a̱rɛ cakɛ rɔ ŋi̱eec kɛ riet in ci lat kɛ thok jäŋni ni Puɔl tin ti̱mɛ Timothi. Ɛn ɣöö ben tin bi nyoth ɛ ɣöö ci thia̱k ɛ ben ji̱n Mɛthia bɛ kɛ ŋa̱c. Gua̱a̱rɛ ci kɛ la̱t kɔ cakɔ kɛ liŋ. Min liɛm kɔ kä ji̱ jaŋ yieen gua̱a̱rɛ rɔ kɛ ɣöö bɛ kɛ wac rɛy lo̱cni kɔ kɛ ɣöö bakɔ rɔ yop kɛ ni̱n tin bëë kɛ ciöt Jesus. Jaŋni kɔ kɛ ɣöö bakɔ jɛ nɛn ɛn ɣöö ci ɣɔw thia̱k kɛ guut kɛ ci jiääk ɣɔaa rɔɔdɛ rep. Cɛ kɛ mi lat nɛy kɛ kɛ lëëp kɔ kä nɛn nɛy wäŋ kɔ. A cup lo̱cni kɔ gɔaa buɔ̱nyni kɛ cop luaac kɛ ciöt Jesus. A cup rɛy lo̱cni kɔ kɛ ciöt Jesus. Wä yiëë ŋarä rɛy lo̱cni kɔ. Wä yiëë dhɔɔdä rɛy lo̱cni kɔ. Gua̱a̱rä kɔ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ci thia̱k ɛ ben in Kuäär Yecu Kritho. Bi nɛy diaal ɛ la̱th jiäkni bikɛ ben jakä po̱c kɛ nhiamdu kɛ ɣöö bikɛ gak. Nɛy diaal ɛ ci lät ɛ gɔaa lo̱ckiɛn tɛɛth kɛ ji̱ kɛɛl rɛy wutdädu kä bikɛ kum kɛ gɔɔydu. A liak tekɛ ji̱. Jaŋni riet ti kɛ ɣöö bakɛ tit kɛ ɣöö bakɛ rɔ gaŋ kɛ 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 gua̱n tɛɛrä ni gua̱n jiäkni kɛ ɣöö kɛn te lätdɛ kä kɔ. Nhökdu kɛnɛ Kuoth kɔ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.